Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, chiˇ mvuh leh yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Chiˇ mvuh leh yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te leh, awˬ lawn ehˉ awˬ maˬ awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo k'o chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ piˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ yaˇ fuiˍ teh taˍ ve hk'awꞈ piˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ juˇ k'ai sheˍ ve, maˇ gaˬ jaw sheˍ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve, g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ piˍ leh awˬ suhˉ chi ve caˉ nawꞈ hk'aˬ hk'e le g'a te caˉ nawꞈ daꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon ve cuˇ yiˍ, Liꞈ hpu ve maˍ laˇ hk'aiˉ mehˆ shiˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon g'a haꞈ yuˬ tuˬ maˇ chaweh cawˬ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, hk'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpanˍ laꞈ taˉ ve, g'a hpfuhˇ taˉ ve, g'a mawˬ jaw taˉ ve lehˬ, ha lehˬ ve teˇ tiˉ maˇ heˆ aw mehˍ le. Luˬ ve shonˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma shiˍ peꞈ hkoˇ e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, peꞈ hkoˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui luˬ ve shonˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo luˬ ve shonˇ ve g'aˇ nuˇ g'aˇ e kuiˬ cawˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo luˬ ve shonˇ ve g'aˇ nuˇ g'aˇ e kuiˬ cawˬ taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. A sheh k'oˆ k'ai taˍ ve chi shehˆ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ taˉ leh hk'awꞈ piˍ htaꞈ ponˬ laˇ leh, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e le gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui ve puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ pa taw leh gaˬ la ve laˇ. Yaꞈ nyi haˍ kuiˬ hpfuhˇ la htaˇ ngaˬ hui awˬ nyi ma heh leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ leh hkanˍ g'aˇ leh ponˬ laˬ ve teˇ ceuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui geh aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ leh, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ yuˬ g'a leh tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ leh ponˬ laˬ ve teˇ ceuˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma shiˍ jiˇ loꞈ la leh chiˇ aꞈ ve nyi ma shiˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ponˬ laˇ ve maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, awˬ piˍ awˬ hk'aw lo baˬ taˉ leh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve kanˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, aˉ yaˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ taˍ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo ve yehˇ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Co co mvuhˇ naw awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ laˇ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo aˉ yaˇ kanˇ paˆ yehˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma heh ve htaꞈ yehˇ leh te laˇ tcuh taˍ ve kaꞈ, hk'a peu eˬ yehˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon aˉ yaˇ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Haw loꞈ e cawˇ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui yehˇ tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ. Hk'e pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ ponˬ k'ai leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo juˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ nyi awˬ yaˇ pa k'a leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, hk'e law k'o, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve chi awˬ maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ca taˉ ve chi ve htaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh piˇ leh awˬ bon k'awꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te piˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a peu eˬ ve aꞈ chonˍ leh bon chiˇ mvuh ve ceh tiˉ hpehꞈ aw laˇ? Maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ keu laˇ leh teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ a ciˉ ngeh k'ehˬ chaweh g'a k'awꞈ k'oˆ lo yoˬ law k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve te htaˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ve uiˍ la awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw ceh chi ceh biˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ cuˇ yehˬ hk'e le awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ g'aˇ va leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ naꞈ laˇ taˍ ve, g'awˬ yuˬ ponˬ laˇ taˍ ve awˬ bon chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ sheˍ te leh bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ maˬ teˇ maˬ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha bon naꞈ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve chi htaꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ piˍ leh awˬ suhˉ caˉ nawˬ daꞈ kuiˬ chi ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ maˬ g'a te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh tcuhˉ kuiˬ naꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 16 ka naˆ 34 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ k'oˆ, chaw law vaˇ law maˇ k'oˆ, mvuhˇ law miˬ law hpawˇ law maˇ k'oˆ, nyiˇ ve baˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve awˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon chiˇ mvuh ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve chi ve teˇ maˬ te taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi teˇ taw ve chi ve lehˬ, 96 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ, 105 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ, 106 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ve chi ve maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ maˇ paw sheˍ 1000 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, chiˇ mvuh ve hkawˇ chi ve cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ le. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ponˬ k'ai leh awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la leh yuˬ caˇ nehˉ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ awˬ hk'aw lo haˍ ve, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ taˉ ve, g'a hpehꞈ bawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ngaˬ hui ponˬ laˬ hpehˇ laˬ leh hk'awꞈ awˬ suhˉ ve awˉ lawˉ peu hkui piˍ tiˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi chiˇ mvuh ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ k'ai tuˬ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve lehˬ, hk'awꞈ awˬ piˍ ponˬ k'ai leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ kuiˬ htaꞈ yuˬ ponˬ taˉ laˇ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a meh tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 65 ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh peuˬ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui g'a te k'ai cawˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hawˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tawꞈ ma hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi g'a yuˬ baˬ taˉ-oˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ hkui. Co ha hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ tawꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ tawꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ loˬ, g'a teh taˉ loˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, chiˇ mvuh peuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ mehˆ shiˍ k'awꞈ chiˇ nyi taˍ peuˬ le, mawˬ taˍ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaꞈ maˇ juˇ k'ai sheˍ, mawˬ peu taˍ-oˬ ve le. Hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chiˇ nyi leh mawˬ peu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ aꞈ taˇ k'awꞈ shiˉ lai chehˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ chi, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ piˍ ve awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ teh taˉ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e te htaˇ k'awꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le g'a te k'ai tuˬ ve, g'uˇ suhˍ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a gu hehˉ tuˬ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'euˆ te leh kehˬ k'o awˬ hk'aˇ hteˇ lehˬ te leh ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve, naˬ tuˬ luˬ tuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ leh nawˬ hui nyi ma hk'aw lo maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ loˬ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ te taˉ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yuˬ baˬ taˉ loˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo shu shaꞈ daꞈ tuˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ loˬ. Nawˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon awˬ tawꞈ ma hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leuˉ baˬ taˉ loˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ chiˇ nyi leh mawˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ peu leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw lo doˆ keu taˍ leh chiˇ nyi k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'uiˇ lehˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve lehˬ, hpa ceˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ piˍ teˇ hpaˍ maˇ loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ k'o teh taˉ leh, awˬ suhˉ awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi ve htaꞈ yawˇ hpa ceˬ leh nawˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ g'euˆ maˇ te nyi mawˬ g'a htaꞈ pa taw leh, oˇ ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ teh leh hk'aˬ hk'e le g'a te juˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui awˬ pon chi naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a juˇ k'ai chehˇ hpehꞈ leh, maˇ mawˬ g'a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ piˍ chi ngaˬ hui g'a k'ai baˬ taˉ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a te yoˬ law k'o, awˬ piˍ ve mawˇ keu taˍ ve kaweh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ ve k'awꞈ keu a laˇ law k'o, chi paˉ-oˬ ve awˬ suhˉ awˬ ceuˬ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, awˬ piˍ chi awˬ teˇ geh ca ngawˇ a kaꞈ yawˇ awˬ suhˉ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ sheuˉ pa k'o pa, maˇ pa law k'o, awˬ peꞈ pa ve yoˬ. Awˬ peꞈ maˇ pa law k'o, awˬ hkui chi awˬ ca pa ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo mawˬ peu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ piˍ ve hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh awˬ suhˉ ve aꞈ kehˬ k'awꞈ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui chiˇ nyi leh mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo mawˬ peu taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ cawˬ cawˇ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui juˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le, dawˇ law kuiˬ maˇ teh taˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai leh hk'awꞈ teˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pawehˇ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ jeˬ g'a. Tawˇ pa g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ be hk'aw leh awˬ hk'aw lonˉ cawˬ ve le. Loꞈ-e ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lonˉ a loꞈ-e ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lonˉ chi k'awꞈ teˇ jaˇ pawehˇ leh k'awꞈ tawˆ-e tuˬ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ juˇ k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ maˇ sheu nyi, maˇ mawˬ nyi a ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw miˬ k'oˍ hk'aw hpehˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve awˬ caˆ maˇ tawˆ-e leh awˬ be hk'aw suh ca tawˆ-e law k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi ve chi maˇ gaˬ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ g'a teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve peꞈ hkoˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh chiˇ aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teh tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a juˇ k'ai htaꞈ pa taw leh, hk'aw teˇ hk'aˇ lo gaˬ leh hk'aw teˇ hk'aˇ lo pawehˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teh leh yaꞈ k'aw hk'aˇ suh chi k'ai ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ oˇ kaˬ lo lawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi ve lehˬ, zuhˇ lehˬ cawˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, maˇ mawˬ jaw sheˍ ve awˬ ti lo g'a k'ai leh, maˇ toˇ jaw sheˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'a juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ ve hk'e le kaꞈ ca hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ dawˆ ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ, shuꞈ shaꞈ kuiˬ, puiˍ taˆ kuiˬ, nyi ma g'a haˍ g'awˇ kuiˬ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ taˇ maiˉ k'ai tcuh ce. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ zuhˇ lehˬ teh taˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui caꞈ poˍ teˇ hkeh naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ hoˆ jaˇ maˇ kehˬ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hkiˬ paˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e le, naˆ hoꞈ jaˇ leh maˇ mawˬ leh nyi ma hk'a caweh hkiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ chi awˬ, chi teˇ hk'aˇ lo g'aꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve chi awˬ hk'aˬ maw g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o, naˆ hoꞈ ve chi ponˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma laˬ ve yawˇ ve radar kawˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ maˍ laˇ taˍ ve le. Awˬ mawˬ ngaˇ laˇ hkawꞈ laˇ hk'e kaꞈ, hk'e k'o, chi ve htaꞈ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'aꞈ paˍ lehˬ yawˇ hk'a sheh g'aꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, hkiˆ paˍ chi awˬ nyi ma hk'a caweh g'a nyiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo dawˇ taˍ ve naˆ hoꞈ ve chi ve chi awˬ moˍ hoˆ ve yoˬ. Moˍ hoˆ peuˬ a laˇ law k'o, cehˬ lehˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma g'aˇ yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai ve kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ hui naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hk'aw teˇ hk'aˇ g'a k'ai cawˇ ve, hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ mehˉ k'ai leh kehˬ k'awꞈ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui juˇ k'ai g'a tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve radar kawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon shawˍ nyi teh taˍ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ teh ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo dawˇ leh, dawˇ law kuiˬ teh leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chi hk'e le dawˇ law kuiˬ teh leh juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law ve chi awˬ yonˍ yeˬ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o, biˇ la hk'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve ceh tiˉ te leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nyi ma maˇ k'awꞈ cawˬ law k'o kaꞈ, maˇ k'awꞈ biˇ la. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 41 ka naˆ ehˉ 10, chi ve lehˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ na sha hkawˇ g'a k'oˆ yoˬ law k'o, a maˆ hkanˍ chehˇ piˇ taˍ ve teˇ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyiˉ ve baˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ peˆ lo gaˬ leh oˇ kaˬ lo bon biˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai loˬ nawˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nyiˇ ve baˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nyi ma shiˍ chi awˬ vuiˬ naw htawˆ jaw ve chaw zuhˇ mvuhꞈ nawˉ lehˬ mawˬ kaꞈ htawˆ la tuˬ ve k'awꞈ faˍ ve hk'e le, teˇ pawˆ nyi ma g'a luˬ jaw ve chaw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nyi ma k'awꞈ tuˬ la tuˬ hkiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ a maˆ hkanˍ chehˇ piˇ ve, nawˬ hui taˇ kawˆ k'ai loˬ. Nawˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh g'aˇ nuˇ puiˉ ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ htehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo g'a ga kaˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui paˇ lo teˇ geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. A maˆ hkanˍ chehˇ piˇ ve, a maˆ hkanˍ chehˇ piˇ leh k'ai tcuh ve yoˬ. Hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a k'ai ve, G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo yawˇ hui g'a chehˇ ve. Hk'e Liꞈ hpu taw chi teˇ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo la hk'awꞈ piˍ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ baˬ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ le. Aˉ hk'awꞈ chehˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˬ chehˇ law k'o, ngaˬ hui cawˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ tcuh chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chi ve chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo aˉ g'uiˬ ha hk'e le te leh hawˬ zuhˬ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hpfuhˆ puiˉ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ a ciˉ ponˬ leuˉ leh te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ awˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e le maˇ heˆ awˬ ce. G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ suhˉ hk'aw lo juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chiˇ aꞈ taˉ leh, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ teˇ peˆ lo yawˇ hui k'awꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve a maˆ hkanˍ chehˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ toˇ jaw sheˍ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ toˇ jaw sheˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpanˍ k'ai sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ ve htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw a ciˉ taˇ yuˬ keu laˇ ce. Chi ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 41, 10 chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a maˆ hkanˍ chehˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw hk'a dehꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ nyi leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ peu leh yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui 26 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, haˍ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, g'a hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 1 chi teˇ maˬ lehˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te teh taˍ laˇ peuˬ ve le. A sheh awˬ na ve awˬ lawn naˍ baꞈ nyiˇ shehˆ awˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ leh chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ le. Awˬ to chi awˬ teꞈ chehˇ ve leh daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi awˬ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ cawˇ ve lehˬ, yonˍ yeˬ ve peuˬ law k'o, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve cawˬ awˬ haiˉ tawˍ la maˇ g'a, te juˇ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh yonˍ yeˬ ve peuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon g'a chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve hk'e le ponˬ laˬ leh 26 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 26 hk'awꞈ ponˬ k'ai 27 hk'awꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon, teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha shaˉ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha nyi ma awˬ to chi shehˆ maˬ chi awˬ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ law k'o, co ha ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh awˬ to nyi ma maˇ chiˇ aꞈ law k'o kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ ceˇ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ chiˇ aꞈ leh, co ha leh nyi ma maˇ chiˇ aꞈ law k'o kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Nyi ma shiˍ ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh co ha leh awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ law k'o kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, co ha leh awˬ to leh nyi ma chi shehˆ maˬ lehˬ caˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ chi shehˆ maˬ maˇ cawˬ leh maˇ caˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, nyi to awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu te to a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve a hkaw anˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon hk'a cawˬ cawehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh awˬ bon hk'a cawˬ cawehˬ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shaˉ g'awˬ puiˉ sheˍ ve yoˬ ceh ceh law k'o, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui nyi to leh, nyi to awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui htawˇ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te piˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ bon lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh ba tawˆ la leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ, k'awꞈ shiˍ la leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suh peuˬ ve chaw maˇ k'oˆ, te chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ ve, ngaˬ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yeuˉ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ bon hk'a cawˬ cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi ve lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve peꞈ hkuˇ peuˬ ve nyi ma shiˍ chi ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la. Laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon vuiˬ yuˬ taˉ laˇ ve awˬ shinˉ laꞈ shawˍ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh hkanˍ caˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ lawn uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve co ha awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ pa leh ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo la ve ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ biˇ la piˇ-oˆ.